Ele o tu mamai nel ofiso le loia sili le talo sanga al faipule o fale ata tolu. Lele le punle rimoni a yafi ile fam snonga molto ilo iloina o le fai unga al fam snonga fai tu malo. Fa tau le mta upu wa umo na fai ia ile fai unga al tamai tai fam sino sinia. Judge Talasa alala toa sa anga. O le fai unga le nana fale au ngai nai mo lianga fa sanga ile pale mia. O le fionga pulea i fai matasua. Maleli ileo leo su e yali o fatau malama a wava. Vanga na ai leisi totolu na wha maonia mo lianga. Mai le whamsinonga i le vai aso nei o li putia i le tala mua media e whātalo sanga le ofiso loia sili len whaulua i nafi e au fia i le tongi i whafo talo sanga le ala le pule e toe ilo lea mata upu len au mai i le whai unga le whamsino i a mati o le tausanga nei lu o luono. Le li poti lava lea mai le whamsinonga e le i te ena e loia o tula i mo li moni mare loia o tula i mo le tutali. Miro lui mafui mo no sefo. Tal sanga al ofiso loia sili i luma o le famsino Justice Roma. Mai o tolo toi nei lem ta upe toi val au le so lua se fulu o le masina neo yulai mo le tu tal sanga ma toi sala tali i le talo sanga al ofiso loia sili ma fa tulanga i loa siaso o le famasinonga. Inisio tala, se fulu iwa te simale 2 miliona tala le o folo mai, ele sui le malo Australia. I Samoa, Will Robinson, o le afsosoni mai eilo na tunu i le wha asosoa le malo Samoa moana atina e whai. I lungo le itu lau whamtalanga televave po le Facebook al malo Australia i Samoa. O ta wae Mr. Robinson le ave o le wha taua al malo Australia, malana langolango i atina e silio na mana umia. E pe o le sapalai o le wila o awa o ngā male soifua malolo i nei Samoa ina ia whaawa upea o na solo le lei matu mau ia au nanga ilo tātua tunu. O lo langona fo i e lona tunu i Australia fianga o Samoa mai le seitia o le tau o le suau. Whaatasiai ma le angang o le ngalulu e whaatasi o tingata Samoa ua au mai ai fo i le tau au a lona tunu. Ma le talitonunga le whaupunga o le tele o lima e mama ai se avenga. O anga nā matu al Pasifika e mausali ai ona ainga pe on saunoa le li komsina mawalunga au se talia. Tala turi loa mantanga luengo leo le o maliu lava le li talavou lua tausanga le motanga ngase i mutotua. O le talavou len avatu i le tupua tamseseme o le mtotua le sfreile lena te nei. Ina uamal awane leo i se pisi nisi to ngā fofua. Talul fao o ngā lima onga na fiaile atali o tā uailunga. Peita ile li potia leo na tau fia ile poto tinga ina mo tonga fitinga. Ai ui oni tau mo whainga e sefelo na soifua. Ua maliu lava ile aso na so aile aso fao yu la i talu leo onga wa afianga oro na tino mai manuanga o le fao o ngā lima. Mai ua whanga solo ai so e ngā leo i le wha le tonu ma toi longo toi fo ile tunu uilo na taunu unga. Mai lava le ofiso leo na so o lava le whalavelave lea Malaysi. Lea na li patia fo i leo mai le tau Messina Hideaway i le aso lima o yulai o le asante nei. Na maliwa i fo i seli e lima sfutolo sanga le matua mai le manuanga onga o maa salomia na afua mai se wha o ngā lima. Mai le tasi sa tangata ua moli ai nei leo talu o na amata e ngā mtanga luenga i lea wha le tonu ma tau fiai ila toi lalo lwa ai ngā leo. O moli e tuai wha mai senga mtanga luenga leo i a inga mawo o ila ua mari liu wha afua sei. Ma whaafta iai fo i tangata na o lato soani e ngā mtanga luenga a o loo wha nga solo ai. Ai, o le wha manatu lava ina ia tau mamao mai le wha tupu o Tala e le mautinoa ma ave se ai lava pe asala la watu ilunga so ta inga tele vave. Talu e ono a whaina i e ngā leo ai o tau mangam ta upu nei. O Tala tuliloa o neim ta upu o le a whailoa lava e tu sai ma le tu la fono. E ui o le avatu ele malo o vai ngā tupe whaapitoa mo atina e lau whai pisinisi la i te au fiai matina e mo tulisi. Peita e whainga tā fo enu whaamalia ina e lau whai pisinisi ai e inga ai tā lafu mai ai i nā vai ngā tupe ele malo ma sanga whaatua iai lava o na whaaleleia ma si tia pisinisi tulisi a le tina mai a le pata leo lo whaatalitali lava. O le isi lea whale tulisi na tafia i ngarulolo le tsunami o se te malua i valua o iwa. Ma toi tau mawhai mai e whaatutu whale o ai o whale tā ele. Peitai, o tāla sanga na ave i whaltupe, o lo wha awala ne iai nā se leni ale malo. E ai tāla fwoi au whai pisinisi, lea na tā ua le tina,
ua silia ile whamasina talu ona whaulu lana talo sanga. Peitai o le tausanga whaaltupe leo le lua o lua whalua o lua lima. E tusa ma le ono se lau 5 tesi ma le lua miliona tala tupe maua. Ai mo tangata tawhawhao mai mua mai whafo, na o atu ile nā taimi, wha mawina le au wha e tusa o le lua se lau ma le iwa afe fitu se lau, li le tausanga whaaltupe lua o lua whalua o lua lima. Wha apea tupe maua e tusa, ma le ono se lau 5 tesi ma le lua miliona tala. O le maasina o matilu o lua ono na wha mawina le au wha e tusa, ma le se lau 5 afe ono se lau. Ma tupe maua e tusa ma le 5 se lau se fulu ono tesi ma le lua miliona tala. O tupe wha moli mai whafana wha mawina le si tia pea e tusa ma le iwa se lau tesi ma le ono miliona tala. Ile tausanga wha tupe lua o lua whalua o lua lima. Mai ua wha mawina fo ile au wha inga e tusa, ma le ono se lau iwa se fulu iwa tesi ma le lua miliona tala ile iwa masina mua mua o le tausanga wha le tupe nei. O ai tala fo le malo, o lo wha awa upea le wha aititia e tusa ma le ono se lau iwa se fulu iwa tesi ma le 5 miliona tala. Le tu wha ta singa o ai tala fu le wha ungo mati lua o lua ono. E tusa lea, o le se fulu iwa ma le awha pasene pe awha tusa ile ta mao a inga. Pei tai, o lo wha tali pel tina lea il wha ngā solonga o lana talo sanga mo se ai tala fu tupe. Mai tupe ia na atofa ile malo ile wha le tupe. Mo le wha moe moe wha lea atili ai business ila iti e au fia ai ma wha le tulisi. O au o le ola, o lo ola lava. O le aunga le nao le porkalame o le vai aso le neil konferenisi le au uso whalfani lu o luono le kalesia metotisi o Samoa. O lo usu ai ile loto ai avoka funga ai fale ula. Peitai, i tau mga masani ai tau sangata i tasi le aso sae pei ona whaia ile sapati le lona 5 o Iulai. Sau ninga whaapitoa na mana tua ai ma le loto whaftai to tino le au uso wa femoe le whai ngā malanga. O e sa ngā lulue ma 5 whaatasi tō whinga na wāla awai ele atua e ala le kalesia. O le whailau tusi o le auso whalofani ma Selina e te wati tuyote na ia lau sua whao e wa maliliu. O le sauninga na taita ia le sungal whawhenga inga whaulalo le tipaanga le pristena le kalesia me tisi. Ma whaasolo mai ai i le te talalo ia ina o le konferenisi al auso whalofani lua o luono i le asonga fua na nafi le asono Iulai. O le sauninga fo ile anafi na whaapine ai tō tino umol o uso whalfani wa ulia lo lato ta ifitu se fulu tausanga o soifua. O le tasi fo ile o anga i whanua maasani ai le uso. O whaasolo mai ai loa ile aso le aso lua i mata upu mo le alualu i lumo le kalesia. Ai maise o le au nanga le uso ile atunuu. E pe o le tāpena ina o lana mea lofa i mauta ngāsinga se wha mama toto maasani ai ile atunuu. O le whai ungol vai aso e wha mai ai le fono le auso, ai wha se e ane i le konferenisi tele a wha awhengainga mo le tuli loa ina o mata uputawati na ele kalesia. Ai o lana tusi tō whinga, le ai lawa i le afiafi o le salvai sa fau, ma wha ma vai ai le konferenisi tele lua o lua ono. Ma lona wha atomuanga o au o le ola o lo ola lava.